chers amis, bienvenue à vous, car je suis content de vous retrouver ici. Il faut dire les choses simplement que la version qui me permet de communiquer avec vous est de nouveau la même version que tout le monde a en sa possession. Mais je ne peux pas vraiment faire trop de longues vidéos pour une raison que j'ignore. Si je voudrais faire des vidéos pour Facebook Lite, ça voudrait dire que 30 secondes est le maximum. Autant dire que 30 secondes, ça signifie que c'est l'introduction. Et voilà que j'ai vérifié et je comprends que 30 secondes signifie que 30 secondes est l'introduction à une vidéo de qualité et que de nouveau je suis harcelé pour ne pas pouvoir utiliser les services de communication pour me faire voir comme un homme capable de faire des vidéos normales. Voilà, l'inspiration me vient au bout de 30 secondes. Et voilà que 30 secondes, c'est la durée d'introduction et que c'est un peu cela que je retiens. Introduction, ou plutôt, comment pourrais-je dire, intro, bon bref. Et apparemment ici, ça marche. Car ici ça marche, ça veut dire que maintenant je peux faire des vidéos. Il va falloir que je réécoute juste pour être sûr que je puisse avoir une véritable vérité, c'est-à-dire qu'il faut que je fasse des vidéos où ma voix est simplement présente. J'ai compris, ne pas me faire... Oui, voilà, j'ai compris, mais je n'en suis pas sûr. De toute façon, je vous dis à tout de suite, car je vais réécouter le son pour voir si ça passe bien.